npaj tau ib co ntau kawg tso thaub. Xya leej no ces puav leej yog. Yawg Pov tso dab yuam kev. Nej pab no tus twg tus hlob? Kuv tas ces yawg no, yawg no tas ces yawg txog ntawd hauv, yawg hauv tas ces mam li yawg pem ko, yawg pem ko tas mam li yawg no, yawg no tas ces kuv. Tsis paub. Ub, ces peb los mus tham cov npe no rau thaub na, kom kuv nug nej no, thaub thiaj paub lawm. Nej nqa xyab nqa ntawv tuaj ces tus twg muaj li cas tus twg muaj li cas yog thaub yuav qhia nej. Ua, tsam tsis txog ces ua tsawg zog. Txaus peb dag na. Tsis tau ces yuav cab. Cab ces ib leeg ob tug. Leej ib pob. Peb mus ces kuv ntau, peb tais cov ntawv nyiaj no, nej tsis hais tias tuaj peb tais ntawv nyiaj. Muab cov ntawv no tais ua caij. Koj puas paub yawg? Ob leeg, ob niag xeeb ntxwv, ob leeg xeeb ntxwv thiab peb xya leej tub thiab tuaj ob tug. Tub xeeb ntxwv no, cov tub kwv tub tij tub ntxhais tub vauv no, luag noj teb chaws no, luag nqa qaib nqa noog, luag nqa dej nqa cawv nqa xyab nqa ntawv tuaj no, tuaj rau kom laus hlob nkaj os no, tig lub ntsej muag rov los saib tub kwv tub tij, tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv ua neej tuaj tom qab os no. Yuav pov hwm noj pom hwm haus pov hwm noj pom hwm haus pov yom, pov hwm koj tub koj nyab, pov hwm koj tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv ua neej tuaj tom qab os no, koj tub koj ki tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv, koj tub kwv tub tij, luag nqa qaib nqa noog, luag nqa nyiaj txiag xyab ntawv tuaj kho koj vaj koj tsev os mog no, tuaj kho koj vaj koj tsev os no. Tuaj kho koj liam iab teb chaws os, koj mus yeej tseeb tsis txooj yug teb os, luag muaj vaj muaj tsev zoo, koj muaj vaj muaj tsev zoo os mog. Luag muaj liaj ia teb chaws, koj yeej muaj liaj ia teb chaws os mog no. Noj thawb niam toj, haus thawb niam nrab, noj thawb niam dab, tsa niam toj no, noj cov kws haus pov hwm, noj cov kws haus pov yom. Tub kwv tub tij tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv ua neej tuaj tom qab thiaj tsis raug plaub raug ntug os mog, nco ntsoov os, thiaj tsis raug xaiv raug lus yom no, thiaj tsis raug mob raug ntsaj yom no. Koj tub koj nyab tub kwv tub tij ua neej tuaj tom qab, lawv noj zaub tib noog tsuag tseg, koj txhob tu siab os mog. Lawv noj nqaij noj hno, lawv li qaim khob koj li tau noj, qaim diab koj li tau haus, noj cov kws haus pov hwm, noj cov kws haus pov yawm, noj ntxim mob haus ntxim ntsaj, ntxim kev vij dab ntxim kev vij npua, pov hwm pov yawm tub ki tuaj tom qab thiaj tsis raug plaub raug ntug yom no, thiaj tsis raug xaiv raug lus yom no. Luag qoj luag qi, luag nrhiav luag nthi, tig lub ntsej muag rov los saib tub kwv na no. Rov nkaj os, tig lub ntsej muag rov los saib koj tub koj kiv, koj saib tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv, ua neej tuaj tom qab zaum no, lawv tuaj txhij tuaj txhua zaum no na, lawv tuaj txhij tuaj txhua, lawv muaj nyiaj teg xyab ntawv tuaj txhij tuaj txhua los zaum no. Tus hlob los muaj nyiaj teg xyab ntawv rau koj, tus yau muaj nyiaj teg xyab ntawv rau koj, ib me ntsis lawv muaj nyiaj teg xyab ntawv cob koj teg tag, koj mus kho vaj kho tsev tag, koj mus muag zej yej teb chaws tag, koj tig lub ntsej muag rov los foom zoj rau qib qab, tub kwv tub twg tuaj tom qab na mog, nco ntsoov os zaum no. Ib ntsis cov tub kwv tub tij tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv, cov tub cov nyab uas muaj nyiaj teg xyab ntawv cob nkaus rau koj npab tag, ib ntsis koj tig lub ntsej muag rov los saib qib qab, tub kwv tub tij ua neej tuaj tom qab, nco ntsoov hais tias zaum no pov hwm tub kwv tub tij tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv, lawv yuav dab tsi los lawv thov txog, lawv yuav lub rooj ntaub los lawv thov txog koj muab lub rooj ntaub, lawv muab lub rooj thov koj, thov txog koj muab lub rooj, lawv yuav lub rooj tsi los koj thov txog muab lub rooj tsi. Cov tub kwv tub tij lawv yuav ncej puab qag los koj muab kiag rau cov tub kwv tub tij os mog. Zaum no cov tub kwv tub tij yus yuav cuaj leeg tub, yuav yim leej ntxhais, yus tau cuaj leeg tub xwb, yus tau yim leej ntxhais, ntxhais ntseg cuaj leeg tub ces zoo nkauj li tij, cuaj leeg ntxhais zoo nkauj li nyav os. Ua neej tuaj tom qab zaum no, cov tub kwv tub tij lawv muab nyiaj teg xyab ntawv cob nkaus koj npab, luag qoj luag qi sawv los txais nyiaj teg xyab ntawv lawm. Cov tub kwv tub tij muab nyiaj teg xyab ntawv rau koj luag qoj luag qi os, luag qoj luag qi os. Nqa na. Tsis txhob hais los hlawv, hlawv cov ntawd mam li muab rau sab. Cuaj leeg tub tub txawj os. Luag txais laj phab, ntawd yog pov hwm zoo zoo lawm mog. Cov tub kwv tub tij tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv, zaum no luag mus lawm mab teb suav chaw qab ntawg zej hauv ntawg zos, luag mus nrog tuab lub teb lub chaw los coj kwj pob kws, coj kwj pob yawm, luag theej ua luag, ua luag mog, luag hu tog lawm ua luag, pov hwm tub ki zoo zoo os mog, tub ki thiaj tsis raug mob raug ntsaj lawm. Muab mov tej los nqa rau noj, muab tej los nqa rau haus na. Zoo no tsom ib ceeb no yeej tshaib tshaib tuaj li tom tom nej thiab.